Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Чӑваш Енре суйлав кунне пӗтӗмлетрӗҫ. Сасӑлава хутшӑннӑ халӑхӑн 77 проценчӗ Владимир Путиншӑн пулнӑ. Тӑватӑ ҫул пӗрле Крым Раҫҫее таврӑннине чӑвашсем те уявларӗҫ. Пирӗн пуласлӑх ҫамрӑксенче. 44-мӗш лицей вӗренекенӗ Анастасия Стеньшина 100 000 тенкӗлӗх гранта тивӗҫнӗ. Тунтикун республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев правительство ҫуртӗнче ирттернӗ ларура тӗп ыйту вырсарникунхи президент суйлавӗ пулчӗ. Сасӑлава Чӑваш Енри суйлавҫӑсен 76 тулли те 23 ҫӗрмӗш проценчӗ хутшӑннӑ. Ҫак кӑтартупа эпир Атӑлҫири тӑрӑхсене шута илсессӗн улттӑмӗш вырӑнта. Чӑваш Ен тӗп суйлав комиссийӗн ертӳҫи Александр Цветков пирвайхи пӗтӗмлетӳсемпе паллаштарчӗ. Владимир Путиншӑн мӗнпур суйлавҫӑсен 77 тулли те 29 вуннӑмӗш проценчӗ сасӑланӑ. Иккӗмӗш вырӑнта Павел Грудинин, 12 тулли те 3 вуннӑмӗш процент. Ун хыҫҫӑн Владимир Жириновский, унӑн 5 тулли те 29 вуннӑмӗш процент. Ксения Собчакшӑн пӗрре тулли те 36 процент сасӑланӑ. Ыттисем вара пӗр процент та пуҫтарайман. Ҫак пӗлтерӗшлӗ те пысӑк цифрӑсем суйлава йӗркелекенсен, сӑнаса тӑракансен тата участоксенче ӗҫлекенсен пысӑк ӗҫне кӑтартать тесе палӑртрӗ Александр Цветков. Республикӑри 15 муниципалитетра суйлама килекенсен йышӗ 90 процентран иртнӗ. Республикӑри хуласем те пысӑк кӑтартусемпе палӑрнӑ. Халӑх йышлӑ пухӑннӑ вырӑнсем Вӑрнар, Елчӗк, Красноармейски районӗсем пулчӗҫ. Чи сахал халӑх Шупашкарти тата Ҫӗнӗ Шупашкарти Улатӑр хулинчи суйлав участокӗсене килнӗ. Ҫӗнӗ технологисем вӑй илсе пынипе бюллетеньсене шутлас ӗҫ те хальхинче хӑвӑрт пулса пынӑ. Республикӑри шалти ӗҫсен министрӗн ҫумӗ Леонид Вакс суйлав ҫӳллӗ шайра иртнине палӑртрӗ. Йӗрке пӑснӑ тӗслӗхсем пулманнине ырларӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев Владимир Путин Федераци Пухӑвне янӑ ҫыру тӗллевӗсене палӑртса ӗҫлемелле терӗ. Халӑхӑн тупӑшне ӳстермелле, экономикӑна вӑйлатмалла, вара ун хыҫҫӑн ҫеҫ халӑх пире тата та ытларах ӗненме тытӑнӗ тесе палӑртрӗ. Чӑнах та Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн ӗҫне халӑх пысӑка хурса хаклать. Ӑна шанаҫҫӗ, ҫитес ултӑ ҫулта та тӗнчере тӑнӑҫлӑх хуҫаланасса лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Суйлав мӗнлерех пынине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗсем ир пуҫласа каҫченех телеэфирта ҫутатса тӑчӗҫ. Сасӑлав епле иртнине тата ҫак пӗлтерӗшлӗ кунӑн чи паллӑ саманчӗсене тепӗр хут аса илтеретпӗр. Шупашкарти Мускав районӗнчи Уруков урамӗнчи 31-мӗш шкулти суйлав вырӑнне ытти ҫӗрти пекех халӑх вырсарникун пулнине пӑхмасӑр ирех хӑйсен шухӑшне палӑртма васкарӗ. Тӑнӑҫ пурнӑҫ, ҫирӗп ҫемье, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Шӑпах суйлавра нумай килнине палӑртрӗҫ вӗсем. Кашни суйлавра тенӗ пекех Нина Аванскаяна комисси пайташне суйлаҫҫӗ. Хальхинче те вӑл ҫак яваплӑ ӗҫре тӑрӑшрӗ. Пирӗн патра килеҫ пурте суйлама 1516 ҫын ҫырӑннӑ пирӗн. Ирхине ирех мӗн чухлӗ ҫын килнӗ хӑвӑрах куратӑр. Пурне те хавал туса кӗтсе илетпӗр. Пӗтӗмпех йӗркеллӗ пырать. Татьяна Кузинӑн тивӗҫӗ вара суйлав вырӑнӗнче йӗркелӗхе пӑсманнине тата суйлавҫӑсен прависене тивӗҫтернине сӑнаса тӑрасси пулчӗ. Ӗҫӗ яваплӑ, ҫавӑнпа та тимлӗх малти вырӑнта пулмалла тет вӑл. Ку избирательный участокра тӑваттӑмӗш раз. Ытти ҫул та кунта йӗрке пӑснисене ку избирательный участокра сисмен пӗре те. Питӗ спокойно иртет обычно. 18 ҫулти Алексей Васильевшӑн ҫак кун яланлӑхах асра юлӗ. Пӗрремӗш хут суйлава хутшӑннӑ май вӑл парне илме те тивӗҫ пулчӗ. О, классное ощущение. Паян ҫав тери лайӑх кӑмӑл-туйӑм хуҫаланать. Ҫӗршыв президентне суйлатпӑр-ҫке. Апла пулсан ҫӗршыв пуласлӑхӗ пирӗн алӑра. Маншӑн ҫак кун чӑн-чӑн уяв пекех. Суйлав бюллетенӗсене тишкерекен ҫӗнӗ йышши КАИП хатӗре те президент суйлавӗнче курма май килчӗ. Вӗсем бюллетеньсене ӳкерсе илсе хӑйсемех шутлаҫҫӗ. Шутлав вӑхӑтне те кӗскетеҫҫӗ, йӑнӑшсене те ҫийӗнчех асӑрхаттарма май параҫҫӗ. Ҫӗршыв президентне суйланипе танах Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем алла тепӗр бюллетень илчӗҫ. Вӑл хулари общество вырӑнне хӑтлӑх кӗртессипе ҫыхӑннӑ. Бюллетеньре 18 вырӑн. Ҫынсем виҫӗ вырӑнне суйласа илме пултараҫҫӗ. Хӑшӗ ытларах ҫӗнтерет, ҫавна федеральнӑй программӑпа ҫӗнетеҫҫӗ, хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Пӗтӗмпе ҫак пӗлтерӗшлӗ кун республикӑра 1177 сасӑлав вырӑнӗ ӗҫлерӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Васильевич Игнатьев. Шупашкарти Хусанкай ячӗпе хисепленекен культура керменӗнче вырнаҫнӑ 1802-мӗш сасӑлав лапамне вӑл мӑшӑрӗпе тата ывӑлӗпе килсе ҫитрӗ. Паян кӑмӑл-туйӑм манӑн та лайӑх, Чӑваш Республики суйлавҫисен те лайӑх. Шанса тӑратпӑр, суйлав кунӗ паянхи куна пысӑк уяв пек иртсе каять. Пурте. Хӑйсен кӑмӑл туйӑмне туйса, суйлава кайса пирӗн юратнӑ Раҫҫей Федерацишӗн, Раҫҫей Федераци пуласлӑхшӗн сасӑлаҫҫӗ тесе эпӗ шанса тӑратӑп. Патшалӑх Думин депутачӗсем те, Мускавра ӗҫлесе пурӑнакан ытти паллӑ ентешсем те чылайӑшӗ тӑван тӑрӑхра сасӑларӗ. Паян куратпӑр ӗнтӗ, питӗ хаваслӑ, питӗ хастар килеҫҫӗ. Вот пирӗн халь 60-мӗш шкулта куратпӑр, питӗ нумай ҫын голосовать тума килет. Эп шутланӑ тӑрӑх, пирӗн халӑх ӑна ӑнланса паян пӑхап та кунта пӗр-пӗрин хыҫҫӑн тӑраҫҫӗ, нумай килеҫҫӗ, ачисемпе те килеҫҫӗ. Чӑн-чӑн та савӑнса пурлӑх пуласлӑха кӗтсе анчах мар, ӑна тӑвас тесе. Ҫавӑнпа та суйлава паян пурте килеҫҫӗ. Сасӑлав уҫӑ та саккунлӑ ирттӗр тесе патшалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе пӗрлех общество организацийӗсемпе юхӑмӗсен хастарӗсем те ҫирӗп тӗрӗслерӗҫ. Чӑваш Енри общество палатинче суйлав мӗнле иртнине сӑнакан центр суйлав участокӗсем хупӑничченех ӗҫлерӗҫ. Суйлава хутшӑнас енпе республикӑри вӑтам кӑтарту 76% ытларах пулсан, районсемпе ялсенче вара вӑл яланхиллех чылай пысӑкрах. Ял ҫыннисем суйлав вырӑнне иртерех те пыраҫҫӗ, хастарлӑхӗпе те уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Ман ӗҫтеш Олеся Русакова вырсарникун пӗр тӗрлӗ ҫӗрте пулса тӗрлӗ вырӑнта ҫакна тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Канмалли куна пӑхмасӑрах Етӗрнере пурӑнакансем ир-ирех суйлав участокӗсене пыма тытӑнчӗҫ. Хулара пурӗ 4 участок ӗҫлет. Кунта пур ӗҫе те саккуна пӑхӑнса йӗркеленӗ. Йӗри-тавра йӗрке хуралҫисем тӑраҫҫӗ. Видеосӑнав камерисене те вырнаҫтарнӑ. Етӗрнери агротехникумра ӑс пухакан Егор Карпов нумаях пулмасть 18 ҫул тултарнӑ. Суйлава пӗр иккӗленмесӗрех хутшӑннӑ вӑл. Ҫак утӑма пурин те тумалла тесе шутлать. Ку тӑрӑхра ҫуралса ӳснӗ Василий Казанбаев та пӗрремӗш хут техникумра вӗреннӗ чухне сасӑланӑ. Унтанпа пӗр суйлава та сиктермен вӑл. Эп шутлатӑп, пур ҫын та 18 ҫултан пуҫласа хутшӑнма кирлӗ выборта. Сасӑлава Етӗрнере тӗпленнӗ Клавдия Сидорова та уява кайнӑ пекех тулли кӑмӑлпа, савӑк туйӑмпа пынӑ. Иртнине асра тытса, хальхине хакласа пурӑнать вӑл. Пуласлӑха та шанӑҫпа пӑхать. Эп хам ҫӳресе тоже агитировать туса хамӑр урампа. Икӗ-виҫ раз та ҫӳресе пӗтӗмпе агитировать туса, чтобы кашни хӑйсен килмелле, чтобы ал пусмалла, и чтобы ҫак пурнӑҫра лайӑх пурӑнмалла пултӑр тесе. Хамӑр пуласлӑх хамӑр алӑра пулнине асра тытса Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Николай Малов та Етӗрнери участока сасӑлама ҫитрӗ. Пӗрлехи сасӑлав кунӗ кашни ҫыншӑн тата пӗтӗм ҫӗршывшӑн пӗлтерӗшлӗ пулнине, яваплӑ ӗҫе пурин те хутшӑнмаллине палӑртрӗ вӑл. Пӗтӗмӗшле илсен Етӗрнере суйлав лӑпкӑ иртнӗ. Кунта пурӑнакан халӑхӑн 80 проценчӗ сасӑлава хутшӑннӑ. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫе чи хастар хутшӑнакансен йышне вара улатӑрсем лекнӗ. Кунта суйлавҫӑсен 90 ытла проценчӗ хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Ҫӗмӗрлесемпе канашсен кӑтартӑвӗсем вара чылай пӗчӗкрех – 62%. Тӗрлӗ сӑлтава пула суйлав участокӗсене ҫитеймен хӑшӗ-пӗрисем килӗсенчех юлнӑ. Ҫӗмӗрлери хӑш-пӗр районта пурӑнакансем валли тӳлевсӗр автобус яни те сасӑлавҫӑсен йышне ӳстереймен. Сӑмах май, ял-хулари суйлав участокӗсенчи лару-тӑрӑва йӗрке хуралҫисемпе операторсем сӑнасах тӑнӑ. Вӗсене волонтерсем те пулӑшнӑ. Сасӑлав вӗҫленсен пур ҫӗрте те комисси членӗсем бюллетеньсене яланхи меслетпе алӑпа шутланӑ пулсан тепӗр ҫӗрте ятарлӑ тытӑмпа, КАИПсемпе усӑ курнӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев. Сасӑлава сывлӑх енчен хавшак ҫынсем те хастар хутшӑнчӗҫ. Куҫ япӑх куракансем е пач суккӑр суйлавҫӑсем Шупашкарти Кӑнтӑр культура керменче сасӑ пама пултарчӗҫ. Ҫак районта япӑх куракансем йышлӑ пурӑнаҫҫӗ. Анчах чирлени вӗсемшӗн ал усса лармаллине пӗлтермест. Анна Павлова 78 ҫулта. Кинеми пӗр суйлава та сиктермест. Суйлав комиссийӗн членӗсене киле чӗнме май пулсан та вӑл хӑй сасӑлав участокне ҫул тытать. Президента суйлас тетпӗр, ҫӗршыв самана лайӑхлантӑр тетпӗр. Пӗрре те сиктермен, кунта питӗ лайӑх йышӑнаҫҫӗ пире. Питӗ кунта килтесе те калаҫҫӗ, кунта хутне те параҫҫӗ, кунта ямалла тесе те калаҫҫӗ. Япӑх куракан е суккӑр ҫынсем ытларах чухне тӑванӗсемпе килеҫҫӗ. Суйлав правин саккунӗпе килӗшӳллӗн алӑ пусма пултарайман ҫынсене урӑх ҫын пулӑшма пултарать. Вӑл сусӑр ҫынна участок тӑрӑх ҫавӑтса ҫӳрет, бюллетень илнӗшӗн алӑ пусать, унтан сасӑлама пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Александр Петров. 20 сехетре Пӗтӗм Раҫҫейри суйлав лапамӗсем хупӑнчӗҫ. Президент сасӑлавӗ 85 тӑрӑхра пурӑнакансемшӗн вӗҫленчӗ. Комисси пайташӗсем пӗр тӑхтаса тӑмасӑр шутлав ӗҫне пуҫӑнчӗҫ. Шупашкарти 1938-мӗш суйлав лапамӗнче чи яваплӑ тапхӑр еплерех иртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ сӑнарӗ. Шупашкарти 6-мӗш шкулта суйлав вӗҫлениччен 10 минут юлсан бюллетеньсене шутлакан техника кун пирки сасӑпа пӗлтерчӗ. Ун хыҫҫӑн тата тепӗр ҫын сасӑлама ӗлкӗрчӗ. Суйлав участокӗ хупӑнсанах комисси членӗсем усӑ курман бюллетеньсене пӑрахӑҫа кӑлараҫҫӗ. Вӗсен аялти сулахай кӗтесне касса илеҫҫӗ. Унтан килте сасӑланисен бюллетенӗсене КАИпа яраҫҫӗ. 21 сехет те 30 минутра ҫеҫ пур сасӑ пирки хыпар илеҫҫӗ. Пуринчен ытларах ҫак участокра Владимир Путиншӑн сасӑланӑ. 74 тулли те 4,10 процент. Ҫак вӑхӑт тӗлне 4-мӗш номерлӗ кандидат малта пынине ҫӗршыври чылай участокра палӑртнӑ. Кандидатсен общество штабӗсенче вӑй хуракансем вара сасӑлав пӗтӗмӗшле еплерех иртнипе федераци массӑллӑ информаци хатӗрӗсенчен пӗлсе тӑчӗҫ. Ман шутпа, Раҫҫей пуласлӑхӗ, ун вӑйӗ ҫакӑнта, халӑх пӗрле пулнинче. Паллах ӗнтӗ, Владимир Владимирович ҫӗнтерни вӑл пирӗн ҫӗнтерӳ. Мӗншӗн тесессӗн эпир ӑна шанни, вӑл ҫак шанӑҫа хӑйӗн ҫине илсе малалла Раҫҫей ҫӗршывне аталанма пулӑшни. Эп шаннӑ тӑрӑх, ӑнланнӑ тӑрӑх, малашлӑх питӗ пур. Ун пысӑк малашлӑх Раҫҫей ҫӗршывӗн. Мӗншӗн тесессӗн ҫавӑн пек халӑх Раҫҫей ҫӗршывӗнче, Чӑваш ҫӗршывӗнче пурӑнать. 2014 ҫулхи ҫуркунне тӗнче картти ҫинче пысӑк улшӑнусем кӗртрӗ. Крым ҫурутравӗ Украина аллинче Раҫҫей ҫӗршывне куҫрӗ. Крымра пурӑнакансем историе тӗпчес пулсан тӗрлӗ тӑрӑхра тӗрлӗ вӑхӑтра ҫӗршыва кӗнӗ. Вӑтам ӗмӗрсенче Раҫҫейре, унтан Осман империйӗнче пулнӑ. Иккӗмӗш Кӗтерне патша вӑхӑтӗнче каллех Раҫҫее таврӑннӑ. 1954 ҫулта Никита Хрущев пуҫарӑвӗпе Крым Украина ҫумне ҫыпӑҫтарнипе Совет Союзӗ сапаланса кайсан Раҫҫейпе ҫыхӑну каллех ҫухатать. 60 ҫул кӗтнӗ таврӑнӑва чӑвашсем мӗнле йышӑннине ҫак вырсарникун пӗлме май килчӗ. Вӑййа тухса ташлама, пӗр картара ҫаврӑнма республика тӳремне харӑс 3000 яхӑн ҫын пухӑннӑ. Вӗсен йышӗнче пурнӑҫ тути-масине ӑнкарнӑ шурсухалсем те, вӗсенчен тӗслӗх илекен ҫамрӑксем те пур. Савӑнӑҫӗ вара пӗрре. Ку уяв, конечно, пур халӑхшӑн, Россия халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен Крым вӑл яланах пирӗн пулнӑ, вӑл пирӗнех пулмалла. Мӗншӗн тесен ӑна Османской империнчен пирӗн вырӑс ҫарӗ туртса илнӗ. Ҫапла вӗт эп ӑнланатӑп ҫавӑн пек. Чтобы пирӗншӗн вӑл Россия халӑхшӑн уяв, эпир халь ӑна чӑн-чӑн хамӑр йыша илнипе эпир мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. 60 ҫул кӗтнӗ уяв 2014 ҫулхи пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче ҫитрӗ. Вӑл кун Крымра пурӑнакансем, ытларах Крым тутарӗсемпе вырӑс ҫыннисем, Украинӑри пӑлхавсене кура хӑйсен ирӗкӗпе Раҫҫей йышне кӗме хатӗррине пӗлтернӗччӗ. Вӑл шутра унтах тымар янӑ 2000 ҫурӑ чӑваш та. Тӑватӑ ҫул каялла чикӗсем тасални унта тӗпленнӗ йӑхташӑмӑрсемпе ҫывӑхрах пулма май парасса ӗненеҫҫӗ шупашкарсем. Кунта эпир паян пуҫтарӑннӑ пӗтӗм халӑхпа пӗрле чӑвашсем Крымпа пӗрле эпир туслӑ пурӑнмалла, Раҫҫейпе туслӑ пурӑнмалла. Эпир ҫавӑнпа паян кунта пурте пухӑнтӑмӑр. Сывлӑх пултӑр пуринте, ҫавӑн пек яланах килӗштерсе пурӑнмашкӑн Крымра ӗмӗтленетпӗр пулассишӗн. Крымра пулма ӗмӗтленетпӗр, пурте пӗрле ӗмӗтленетпӗр. Кӑҫал кайса курас тетпӗр пурте пӗрле хамӑр юлташсемпе. Керчь тата Тамань ҫурутравӗсене ҫыхӑнтарма 2016 ҫулта тума пикеннӗ туслӑх кӗперӗ кӑҫалах хута каймалла. Автоҫул палӑртса хунӑ пек кӑҫал уҫӑлас пулсан ентешӗмӗрсем патне каҫса килме ҫӑмӑлтарах пулӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев. Урамра хӗллехи пекех сивӗ ҫанталӑк тӑрать пулин те ию вӑхӑчӗ пирки манмалла мар. Шыв-шур тапхӑрне республикӑра хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Ку тӗллевпе ятарлӑ комисси те йӗркеленӗ. Ҫуркунне ҫитеспе кашнине тенӗ пекех ейӳ тапхӑрӗ мӗнле иртсе каясси пӑшӑрхантарать. Уйрӑмах пӗве-кӳлӗ ҫывӑхӗнче тӗпленнисене ҫак ыйту канӑҫ памасть. Республикӑра ҫавӑнпа ҫулсеренех ятарлӑ комисси йӗркелеҫҫӗ. Вӑл хӑй ӗҫне тытӑннӑ та ӗнтӗ. Ҫурхи ейӳ тапхӑрӗ хӑвӑрт вӑй илсен ҫынсене эвакуацилемелли вырӑнсем, ятарлӑ техника хатӗрленӗ. Лару-тӑрӑва Шупашкарта та сӑнасах тӑраҫҫӗ. Ҫивӗч ыйтӑва тӗп хула ертӳлӗхӗн паянхи канашлӑвӗнче те тапратрӗҫ. Халӑхӑн хӑйӗн те хӑрушсӑрлӑх йӗрки пирки манмалла мар. Калӑпӑр, шыв ҫулӗсене ҫӳп-ҫапран, туратсенчен тасатса тӑмалла. Шыв сарӑлас-тӑк 01 е 112 телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтермелле. Шупашкар хула администрацийӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту пысӑк сиевлӗ автомашинсемпе ҫыхӑннӑ. Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, ҫак транспорт уйрӑмах ҫуркунне ҫулсене пӑсать. Ҫавӑнпа та хулана сахалтарах кӗртмелле вӗсене. Ку тӗллевпе ҫичӗ виҫев вырӑнӗ йӗркеленӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ куҫса ҫӳрекеннисем. Енчен те машина ҫинче тиев палӑртнӑ виҫерен иртет пулсан штраф тӳлеттереҫҫӗ. Унӑн виҫи тиев миҫе тонна тайнинчен килет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Тавралӑх таса та типтерлӗ пултӑр тесен ҫӳп-ҫапа тӗрӗс пуҫтарни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пластик кӗленчесене тирпейлес ыйту паян чи ҫивӗччисенчен пӗри. Шупашкарти 44-мӗш лицейре вӗренекен Анастасия Стеньшина йывӑрлӑха пӗтермелли мел шухӑшласа кӑларнӑ. Куншӑн вӑл ятарлӑ гранта тивӗҫнӗ. Анастасия Стеньшина вуннӑмӗш класра биологипе экологи уйрӑмӗнче вӗренет. Тӗрлӗ олимпиадӑсемпе конкурссене хутшӑнса пӗрре мар ҫӗнтерӳҫӗ ята тивӗҫнӗ. Хальхинче вара Раҫҫей шайӗнчи конкурсра мала тухнӑ. Куншӑн хӗр пӗрчи 100 000 тенкӗ гранта тивӗҫнӗ. Актуальность данной работы Пурнӑҫра хӑвӑрт ҫӗрмен ҫӳп-ҫап нумай. Эпӗ шухӑшласа кӑларнӑ проект вӗсен шутне чакарма пулӑшать. Хам ума пысӑк тӗллевсем лартрӑм, чылай ыйтӑва татса пама тӑрӑшрӑм. Манӑн ӗҫ уйрӑмах хулари экологие упрама пулӑшасса шанатӑп. Пуласлӑхра унпа тӗрлӗ тытӑмра усӑ курма пултараҫҫӗ. Пурӗ конкурсра Раҫҫейри 83 регион хутшӑннӑ. Вӗсем 3190 ӗҫ ярса панӑ. Кашни проекта тӳресем тӗплӗ тишкернӗ. Ҫӑмӑл мар пулин те 160 эксперт чи лайӑх 201 ӗҫе суйласа илнӗ. Сӑмаха май, Анастасия Стеньшинӑна пысӑк пӗлтерӗшлӗ ӗҫе пурнӑҫлама лицейри вӗрентекен Оксана Яковлева пулӑшнӑ. Вӗсем пластик кӗленчине тирпейлемелли ятарлӑ хатӗр шутласа кӑларнӑ. Хальлӗхе проект хут ҫинче ҫеҫ-ха. Грант ӑна шӑпах пурнӑҫа кӗртме пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Александр Петров. Шупашкарта студентсен спорт чемпионачӗ регион шайӗнчи тапхӑрӗ пырать. Ҫамрӑксен хӑйсен ӑсталӑхне футбол, волейбол, баскетбол, сӗтелҫи теннис тата шахматла выляса тӗрӗслеҫҫӗ. Кӑҫалхи ӑмӑртӑва Раҫҫейре ҫӗртме уйӑхӗнче ирттерекен чемпионата халалланӑ. Студентсен спорт клубӗн ассоциацийӗн чемпионачӗ харӑсах 50 регионта иртет. Ӑмӑрту тӗллевӗ – аслӑ пӗлӳ ҫурчӗсенче ӑс пухакан яш-кӗрӗме спорта тата сывӑ пурнӑҫ йӗркипе явӑҫтарасси. Чемпионат уҫӑлнӑ кунне ҫамрӑксем футбол выляса тупӑшрӗҫ. Пӗр йӗрке – спортра пысӑк ҫитӗнӳ тунисен хутшӑнма юрамасть. Физкультурӑпа туслисен, вӑйӑ выляма кӑмӑллакансен ҫеҫ килме юрать чемпионата. Кунта ултӑ команд пуҫтарнӑ. Кашни университетран икшер команд. ЧГПУ, ЧГУ и ЧГСХ. Кунта пуҫтарнӑ организаторсем, волонтерсем тата университет хастарӗсем. Спортзалта вылянӑран пирӗн кунта тухтӑрсем те пур. Аманасран ҫынсене сыхласа тӑраҫҫӗ. Чӑнах та, вӑйӑ хӗрӳ пычӗ. Кашнийӗ хирӗҫле хапхана ытларах мечӗк тапса кӗртме тӑрӑшрӗ. Пурте пӗр тан вылякансем пулнӑран ҫӗнтерме йывӑртарах теҫҫӗ каччӑсем. «Стройфак» ушкӑн капитанӗ Сергей Можаев пӗрле вӗренекенсенчен команда йӗркеленӗ. Мал ӗмӗтлӗ каччӑ ҫӗнтерме университет чысне Раҫҫей шайӗнче те сыхлама хатӗр тесе пӗлтерет. Анчах та вӗсен мала тухас тесен чылай тар тӑкмалла пулса тухӗ. Мӗншӗн тесен пӗр команда ҫеҫ ҫу уйӑхӗнче Анапа хулинче иртекен финалта хутшӑнӗ. Паян вӑйӑсем малалла пыраҫҫӗ. Шупашкарти чемпионат пушӑн 27-мӗшӗнче хупӑнать. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Александр Петров. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.